Dular haga misi ko, sabin koge Yesu nutum te Jisu marang Yesu sahe. Añ asa tana ape sabin bugi te ente rahans te mina pea. Tising abu man ko bu etona en bisoy hoba tana, banin boyoso re ho ko ko gojo tana. China mente? Chi china mente banin boyoso re abu man ko bu gojo tana? Na bu jonmo tana, gapa bu harao tana, en eta museng bu buden bad re abu man ko bu gojo tana. Goyan bad re abue sarir chi abue homo pa senua. Janam do duku hasu roga bad re ho ko gojo tana ko nosto tana. China chimting abu man ko hon ko bu jonmo ked bad re abu bu ichaya chi eni jaldi gojo ka mente? Chuile re ka ge, mendo chimte Parmeswar abu man ko bai ked bue, china mente jibon re kosto, hasu, dukh, roga, bude yan bad re ho ko gojo tana? En sabin a bisoy re tising Bible te bu etona. Parmeswar china a kajiye bu tia nam tana tising. China a somjao bu tia nam tana. Koya duara te ho ko ko banin boyoso re ko gojo tana, ko budeyan bade ko gojo tana. China mente duku, hasu, roga na abue jibon re uju aguyene? Utpatti 1 adhyay 31 bachan re. तब परमेश्वर ने जो कुछ बनाया था, सबको देखा, तो क्या देखा कि वह बहुत ही अच्छा है। तथा सांझ हुई, फिर भोर हुआ, और इस प्रकार छठवाँ दिन हो गया। Parmeswar sabin prokar jinso ko bai ked bad re china lelkida? Lelkida chi sabin prokar bai ked jinso esu sundar, esu bani lelo tana. Ente ayub, ente sita hobaina chatwa din. Hapta re 7 din tain tene. En 7 din tala re, 1 dine te 6 din tala re, Parmeswar sabin prokar bisoy el bai kida. Din 1 te lelke te din 6 din sante Parmeswar nen disum re ja prokar sabin bu lele tana, en sabin e bai kida. Mendo hokin Adam ente Hoba akin kin hobaena, chato aden kin baiena. En din re Parmeswar ote ren sentan jiba jantu koe baiket kua. Chilke chi balu ko, hati ko, goda ko, kon ko sen bai niritan jiba jantu koe baiket kua. Daru ko, oi ko, dare tainten, ente nen ro jaga re sabin prokar daru, tasat ba jo tan prokar sabin bu lele tana, sabin prokar hoba tana Parmeswar din 1 ete 6 din bitere sabin baikeda. Ar 6 din edikeda sabin prokar bai lagid. Baiket bad re Parmeswar china lelkeda, kona ae baikeda. Chilken prokar lele tana, esu sundar baniye ge lelo tana. Chinte Parmeswar baniye ge baikeda, baniye ge lelo tana, baniye ge baikeda. Endo china mente na abu man ko duko, hasu, roga, ente buren bad re bu gojo tana. Parmeswar kaji tene, ain tu baniye sabin baikeda, endo china mente abu jibon re, aur be bude tan bad rio duku, roga, hasur bu toyan re, esu pure hon ko, jonmo bad re, chi chimen 1-2 sal, chi 10-12 sal tala re, en ho e gojo tana. Nina mendo esu uru ria kaji, esu duku ria kaji. Mendo buren bad re koe mendo gojo tana abu man ko esu uru ente bu rae tana. China mente nen sabin bisoy abu jibon re Parmeswar e agu beta keda. En sabin bisoy re tising abu man ko Parmeswar a bachan ete Parmeswar china somjao bu tia nam tana. Koya a duara te ne nelkan sabin osubida roka goe abu jibon re uju beta ena. Nen Parmeswar a bachan re sabin prokar lekan jawab abu man ko jawab eme tana chi udube bu tene. Chinteng bu lelia Utpati 2 adhyay 9 bachan re. और यहोवा परमेश्वर ने भूमि से सब भाँति के वृक्ष जो देखने में मनोहर और जिनके फल खाने में अच्छे हैं, उगाए और वाटिका के बीच में जीवन के वृक्ष को और भले या बुरे के ज्ञान के वृक्ष को भी लगाया। Parmeswar saben prokar baiked bad re en Parmeswar Adam ente Hoba en batikar kin taikina. Saben baniye lelo tan daru ko, jo tan daru ko taikina, ando en tala rio mo jiwan ria daru modio Parmeswar e bai lete rikelda. Kona chi en batika tala re rikelda. En daru ria jo modio chi lele tan likan esu sundor ge lelo tan jo tana. En jo kona chi balai ente burei gyan emetan jo, daru ria jo modio en batika tala re Parmeswar rikelda. Kona chi Parmeswar budi balai ente burei emetan jo modio en daru en batika tala re Parmeswar bai lete rikelda. Ita prokar likan daru jo tan pal daru likan bai lida. En daru kua talai te rio, en batika tala re jiwan ria daru taikina. En jiwan ria daru kona chi jo lele lika re sundor lelo taikina. En jo kona chi balai ente burei gyan e emakine. En daru ria jo modio en batika tala re rikelda. Menda rikeled bad re Parmeswar china agya emakin taikina. China kaji emled kine. Wada chi command, rule china emled kine. Utpati 2:16 bachan re. तब यहोवा परमेश्वर ने आदम को यह आज्ञा दी कि तू वाटिका के सब वृक्षों का फल बिना खटके खा सकता है। Aben chuile ro kaben rukawa, chuile ro aben kaben mana kana. Parmeswar Yehowa koni akin e bailet kinten batika re kin rikelna. Akine lagin saben prokar likan daru jo tan pal akin mankin free tekin jom daiken likan permission kin emlina. Akin jan rokau ka taikina. Akin man hicha, man hiseb akin kin jom kete kin jom daiye. Ena ge Parmeswar kaji led kine. Nen batika ria ja chimen daru ria jo aben ben jom daiye. Mendo daru kona Parmeswar en batika talare mendo daru rike leda, jiwan ria daru. En daru te kona chi balai ente burai gyan ria jo mondio Parmeswar rike leda. 17 bachan re, Utpatti 2:17 bachan re. पर भले या बुरे के ज्ञान का जो वृक्ष है, उसका फल तू कभी न खाना, क्योंकि जिस दिन तू उसका फल खाएगा, उसी दिन अवश्य मर जाएगा। Jo balai ente burai gyan emetan daru ria jo kona batika talare rike leda, en jo alaben jomya. Nen mendo daru ria jo akin kin mana lena. Nen mendo ria daru ria jo alakin jomeka mente Parmeswar e kajiled kine. Mendo nen daru bage kete, nen jiwan ria daru ria jo bage kete, eta prokar daru ria ja chimen mina akin kin jom taiye. Mendo kajiled kine, nen daru ria jo alaben jomya, mendo chimteng ben jomya, aben baro ben sari te ben gojua. Ayar te kajiled kine. Chilke kin gojua ena do kae kajiled kina, mendo aben ben gojua. Chimteng nen jiwan ria daru kona chi daru balai ente burai ria gyan e emakine. En daru chimteng aben ben jutidia chi ben jomya, sari te baro ben gojua ben. Mendo Parmeswar a kaji china kin rike keda kin sen keda? Chuile ro kage. Akin kin raput kida. Parmeswar e kajiled kine alaben jomya, sari te ben gojua. Chimteng abu ayar bu seno idiye, ayar bachan re bu padao idiye, chilke kin dondo kin nam kida Parmeswar taete, ina modi abu bu nam idi daiye. Nimteng, mendo abu e lagi mendo sikcha bu nametia dokara. Parmeswar kona kaji tene nene la paiti ben, chi nene na paiti pe ape paiti tia dokara. Nene lka alape paiti, ina abu manku kabu paiti tia dokara. Sante mendo Parmeswar agya hobao tana abu e jiwan re, abu sabin hobao tana abu baikene. Abu manku Parmeswar hasate baiket bue. Parmeswar en chatua din re baiket bue. Mendo abu manku, kon manku bu baikene, abu Parmeswar a kaji ayumi tia dokara. Parmeswara kaji kabu rapud kete bu taintia dokara. Abu rapud re dobu sarite Parmeswar kona kaji tene ina ae fulfill ye chi hobai diyo geya. Kaji lekina kon musing aben ben jomiya, aben sarite ge ben gojuwa. Mendo akin kin china kin chikida, Parmeswara bachan re kakin taikete, akin kin Parmeswara birod re kin paiti kida. Akin kin rapud kida. Soitan uju ente, Soitan binge rup te uju ente, akin kin chakat ket kine. Hoba ke chakat kiye. Am sabin daru riya jo aman ko, china Parmeswara kaji lenia, chi sabin daru riya jo aman kam jom daiye mente Saitan en binge rup te uju ente hoba ke nika kaji ye. Mendo Parmeswar Adam ke china kaji let kine, sabin daru riya jo aben manken kaben rokhaw kan, aben ben free te ben jom daiye. Mendo daru kona talare mina, en jibon riya daru kona gyan, balai ente bure gyan e ema bena. En banin likan jo lelo tana alaben jomiya chi ben jutidiya. Mendo Soitan chimting ae binge rup te uju ente kaji kentene, aben sarite kaben gojuwa. En Soitana jal rekin boloena. Akin kin jom ket bad re Parmeswar ka ransaena. Nen Hoba ente Adam kina jibon re Parmeswar mendo dondo e em kintene. Mendo punishment akina jibon re iu tede. Ena bu leltoya chi abu manko nimteng bu atakariya en jibon re abu kona bu lel idi tena abu nijora jibon re abu manko bu leliya chi ayare tege Adam ente Hoba jibon re Parmeswar yo modo nelka rikelda. Utpatti 3 adhyay 16 bachan re. फिर स्त्री से उसने कहा, मैं तेरी पीड़ा और तेरे गर्भवती होने के दुख को बहुत बढ़ाऊंगा। तू पीड़ित होकर बालक उत्पन्न करेगी और तेरी लालसा तेरे पति की ओर होगी और वह तुझ पर प्रभुता करेगा। Stri Hoba chitan re Parmeswar mendo dondo e iu tede, chimteng a Parmeswar a bachan e rapud kida. Hoba ena sabin koete ayar Parmeswar a bachan e rapud kida. Chinachi ae soitana kaji re chakariana. Ena mente nimteng, chimteng Parmeswar a bachan e rapud kida, agya rapud kida, Parmeswar mendo dondo hoba chitan re iyu itene, ena kaji itene, am chimteng a jibon re garbhabatim ken somoy re, am mesu pure em udu ete ama duku kosto ente ena en hasumia. Am ente ama pidi sante ne nelkan duko ente hasu garbhabati ken somoy re, jonmo tan somoy re, esu pure udu ente hasu am mankom idi toya. Chi am mendo ama bichar, ama paite lekan bichar kona am koya, chit koya latarem taintia dokara, chi ama swami latarem taintia dokara. Chi swami ichate am mendom senetia dokara. Ena mente aya kona e bichare tena chilke paite ten sabin bichar Adam chi aya swami kaji likate aya sentia dokara. Aya ente aya pidi kua talare ja chimin, abu ma ko chi stri ko chimte ako manko garbhabati ken somoy re ako esu pure udu ente hasu taine. Ena mente na sonte abu bu lel ko tana chimteng abu ma ko chi stri ko ako manko ko jonmo kua garbhabati ken somoy re ako esu pure udu ente en hasu ako manko ko lel idiye ko nam idiye. Ena paete arombo ena, ena hoba taete arombo ena. Chilke Parmeswar e kaji liye, inka ge na sonte, ando uju ten pidi, uju ten pidi kua jibon re modyo ne nelka tain gia. Abu manko uduitia dokara, ne nako Parmeswar kona Adam ente Hoba Parmeswar a agya kin rapud kida, ullangan kida. Ena mente na, ne nelkan punishment chi dondo stri kua jibon re Parmeswar yu tede. Ado 17 bachan re bu lelia, Hoba chi sabin purus kua jibon re chilken prokar dondo Parmeswar e yu tede. Chimteng Adam Parmeswar a agya chi bachan e rapud kida. 17 bachan re, Utpatti 3:17 bachan re. और आदम से उसने कहा, तूने जो अपनी पत्नी की बात सुनी और जिस वृक्ष के फल के विषय में मैंने तुझे आज्ञा दी थी कि तू उसे न खाना, उसको तूने खाया है, इसलिए भूमि तेरे कारण शापित है। तू उसकी उपज जीवन भर दुख के साथ खाया करेगा। Ena mente nimteng abu udu eken jibon sante abu joma bu nam idiye, joma bu jom idiye. China mente Adam koni Parmeswar kajiliye chi kona jo alam jomiya. Mendo nen Adam nen stri Hoba kaji re chakadian, aya kaji rike keda, aya kaji re aya chakadian bad re en pale jom keda. Kon pal? En jo do ka kaji keda Bible re mendo daru, jibon ria daru, jibon ria daru chi daru kona budi bure ente balai budi kona man keben nam daiye, en daru ria jo alaben jomia mente kajili Adam kio modio, en Adam o Parmeswar a kaji ka rike keda. China chi aya stri e kaji re biswas keda chi aya Parmeswar kaji re ka biswas kete aya stri Hoba kaji re rike kete aya chakadiana. Ena mente Parmeswar en Adam a duara te nen baniye jinso baiken sabin jinso china chika keda mendo curse mendo dondo emtada. Adam a duara te nen otte disum punishment chi dondo emtada. Aya a duara te nen otte mendo papi re yu betaena. Ena mente aya jibon re ja chuile rio aya nen jibon re taine duku kosto nam kete aya jomae nam idiye. Aya duara te nen janum ko nen otte ko sabin bigdoena. Ena mente chimteng 18 bachan bu leliya. और वो तेरे लिए कांटे और उंटकटारे उगाएगी और तू खेत की उपज खाएगा। Ena mente abu lele tana chi buru chi goda janpa bu seno redo kona bu lele to tana, janum bu lele to tana. Nen janum ayar Nen jo aur kin jo jometan sidere en janum ko duku kosto chuile ro ka taikina. Sabin prokar joma akin kin bani kin taiken, tayo likan jinso Parmeswar en batika chi bagicha re em leda. Mendo ne nelkan duku kosto ente hasu sabin akina jibon re uju beta ena. Akina madhyam te nen pidi abu te beta uju kene. Chi akin Parmeswar a bachan re kakin sen keda. Ena mente niya duara te, Adam a duara te, buru chi goda pa jahan pa seno rio, bina chopola kante, bina juta bu tusing kete kabu sen deye, janum ko gota bu lelidi tene. China mente Parmeswar nen Adam a duara te, nen ote disume dondo em keda. Aya jibon bar, jibon re balbal jorket soeto aya jana mendo, aya jibon bar aya paiti kete aya jomai nam toya. 19 bachan re, Utpatti 3:19 bachan re. और अपने माथे के पसीने की रोटी खाया करेगा और अंत में मिट्टी में मिल जाएगा, क्योंकि तू उसी में से निकाला गया है। तू मिट्टी तो है और मिट्टी ही में फिर मिल जाएगा। Abu ho ko, abu man ko hasa te bu bai kene. Abu ho ko, Adam ente Hoba, Parmeswar Yehoba aya ti te nijor ge en hasa te bai led kine. Ena mente Parmeswar kona kaji led kine, chuile nen jibon ria daru, aben tala ria daru kona aben man kin kaben jome tia kaji led bena, jome redo ben aben ben gojua, kona abu man ko bu lel keda, Utpatti 2:17 bachan re, ente nen rio, Utpatti 3:19 bachan re bu lel keda, aya jibon bar, Adam a jibon bar re, ja chuile rio, en balbal kai joro redo, aya joma kai namia. Jibon bar balbal ol kete aya jome lagire aya nam idiye, chi agu betaya. Na chimteng abu pidi bu badao idiye ne, chi bu nen esu boyoso chi sal bad re, abu stri chi puruso ko bar bu seno ente bu paiti idi tene, taki abu uwa re joma pure te pure tain ke. Mendo nimte Parmeswar kaji led kine, Adam, ja chuile rio ama jibon re bal bal kam joroya ama uwa re, chuile ro joma ka namuwa. Ena mente chinte abu man ko pip bu seno tana, duk kosto bu idi kete, sita tayub sante abu man ko bu paiti tene. Bal bal bu joro kete, pure singe, pure bu takat bu lago kete, abu paiti tene, taki abu uwa re joma namuwa. Mendo chimen boyoso bad re, abu man ko pa bu chinoa, abu bu gojuwa. Ne nage jo Parmeswor kaji led kine, aben sari te ben gojuwa. Ninteng abu man ko chinteng bu bude uwa abu man ko bu gojo tana. En hasa re milawa. China mente en hasa tege abu man ko Parmeswor, en hasa dulide te abu man ko bai ked bue. En dulid goyan bad re pa senua, en hasa tege senua. Mendo hasa te senoen bad re abu alag jibon, en jibon pa senua. En bisoy re abu man ko bu etona. Abu bu leliya, akin chinteng Parmeswor a bachan re kakin sen kida, kin rapud kida. Parmeswor china en batika re tain ke mente en somay emad kine, tain ke mente akin Parmeswor emad kine. Utpatti 3 adhyay 24 bachan re. इसलिए आदम को उसने निकाल दिया और जीवन के वृक्ष के मार्ग का पहरा देने के लिए अदन की वाटिका के पूर्व की ओर करूबों को और चारों ओर घूमने वाली ज्वालामय तलवार को भी नियुक्त कर दिया। En batika ete Adam ente Hoba akin kin kul eda ked kine. China che Parmeswor kaji re kakin sen kida. Ente en batika horoi lagin Parmeswor mendo dut, koni maskal julo tan dut, aya ti re en talwar, dar mina kan talwar aya ti re rike kete aya dut ken horo chiked kine, taki en batika re chule re Adam ente Hoba chule re ando use te alakin bolo ure ke. Ena mente abu bu atakare tia dogara, mendo abu e mendo lesson. Parmeswor a bachan chinteng bu rapudia, Parmeswor en banien jaga ete abu duko kosto name lagid aya en duko kosto re ke ked bue. Koya dur ete, konkin Parmeswor a ho kin, konkin Adam ente Hoba aya rete bani kin bailina. Akina jibon re duku kosto jana mendo ka taikina. Akina lagin sabin kichi Parmeswar bai lete em led kina mendo Parmeswar kaji re chule ro kakin sen keda. Na modyo chi abu manko duku kosto bu to tana, abu jibon re Parmeswar pure te pure asirbad emakad bue. Abu paribar asirbad emakad bue. Mendo en asirbad bu udu beta kete en Parmeswar bachan lekate kabu sene tana. Nen pure kete bu jibon bar bu sen idi tana. Haga misi ko, mendo somoy betan tana chi Parmeswar nen disuk uju tene, konku aya bachan ko ullanghan tana ki rapude tana, en manko chule ro ako manko ka bage kua, en manko nosto kua. Mendo nimteng abu manko jachimen abu manko jibon re asirbad emakad bue, en asirbad bu nam kete Parmeswar bachan bu sene tia dokara. Abu jibon re abu balbal bu joro kete bu paiti tia dokara. Mendo imteng bu paiti ked duara te chi madhyam re rio abu aya bachan lekate sene tia dokara. Aya bachan bu rapude redo sari tege abu jibon anant jibon kai em ked re abu manko nosto bue. Abu hoba de nimte abu manko bu gojo tana, goen bad re abu hasa re bu topawa, hasa lo abu pura bu milo idiwa. Mendo en bad re Parmeswar bada ema bu tene, kon man ho ko anya jibon re ko, anya nutum ko biswasen tana en enige pir se anya sinme disumin idiye mente Parmeswar kaji tene. Chilke chi Parmeswar esu bane sundor bai led kine, sundor bai leda sabin prokar, lekin Parmeswar agya bachan lekate kakin sen ked bad re sabin kichi china Parmeswar nosto keda. En batika redo jan papi ka iyu ene, mendo en batika te bahar chimtengin kuliana, en bahar ete sabin prokar en daru, buru chi goda, janum chi kule balu jachimen ko bahar ko taikena, en sabin china chikena. Ako ko ek dusre chi mendo janwar chi mendo eta janwar ako ko jopom arombo ena. Ho ko janwar ta kae seno deye chi janwar en ho ta kae uju deye. En boro uju betana. Chimteng Adam ente Hoba akin kin pap rekin iyu ene. Pap re mando Parmeswor birodh re, chi Parmeswor bachan re kakin sen kida, akin kin rapud kida. Ena mente akine duara te Saitane chakat ked kine, ente akin pap re kin yuene. En bad re nen ote disum re sabin dukh kosto, roga, hasu, goe, bude hoyante abu man ko bu gojo tana. Kona Parmeswor kajle kin sari te aben baro ben gojua, aben nen jo ben jome do. Inka ge na abu man ko jibon re bu lelto tana, abu man ko bu buden bad re bu gojo tana. Mendo Parmeswor china kaji bu te nam tana abu man ko? Parmeswor auri uju side re abu man ko tisi abu man ko Parmeswor kaji bu te abu jibon re chilken prokar ape man ko sene te dokara. Chine re bu lelia Bhajan Sanhita 90 ria 12 bachan re. हमको अपने दिन गिनने की समझ दे कि हम बुद्धिमान हो जाएं। Abu jibon re na chin auri bu gojo side re abu man ko budi asi tia dokara. En budi do pai te bu namia? En Parmeswor Jehovah ge abu man ko Isu Bapa ge en budi ema bue. Chi abu jibon re chilke abu man ko pure te pure banien jibon bu name lagin, abu man ko abu jibon re banie eton kan chi banien hora re aya bachan re sene lagin budi Parmeswor taete asi tia dokara. So Parmeswor bu asi tia dokara chi abu jibon re jaha chule re bu tain ten abu kabu kaj deye chule chain 70, 80, 90 salin jidua. Ento en sal auri bu beta side re abu man bu goj dari gue. Gapa china hoba abu kabu kaji deye. Ena mente ja chule re abu jibon mena en sante Parmeswor a nutum kya kite budi bu asi tia dokar. Aya taete budi bu asi tia dokar. Chilke chi abu man ko baniete abu man ko aya bachan re lekate bu sen deye. 1 Raja 3:14 bachan re. फिर यदि तू अपने पिता दाऊद की नाईं मेरे मार्गों में चलता हुआ मेरी विधियों और आज्ञाओं को मानता रहेगा, तो मैं तेरी आयु को बढ़ाऊंगा। Nintem Parmeswor kaji tene ape man ko a jibon re bude ape auri pe gojo side re Abu koya agya bachan bu, agya bu rike tia do okara? Abu manko chimting Daud a kaji, chi Daud koya tana, Parmeswar a mendo badin sevakar, chi mendo pastor etaikina, chi mendo koni raja etaikina, Parmeswar a ho etaikina. Ai koni Parmeswar bachan ola kate tising abu manko kaji bu tene, chi Pehla Raja 3:14 re. Ando ape manko anya hora kaji leka pe seno redo, ente en aya bachan re pe ape man pe rike redo, aya agya pe rike redo, sarite ape a jibon re, ape manko chinañ mise diye, ape nen disum re esu pure baniye tain lagen ape a jiboneñ badao idiye. Ape a sal chi boyoseñ badao idiye mente kaji tene, jiling idiye. Abu chimteng 60, chi 70, chi 80. Ena mendo abu manko bu atmik rup re bu samjhao tia do okara, samjhao tia do okara, ena ge Parmeswar abu manko esu jiling jibon emakat bue. En jiling jibon talare abu manko Parmeswar a kaji lekate rike tia do okara. Aya hora lekate, kaji lekate abu sene tia do okara. Chilke je Daud kaji tena abu manko. Parmeswar a agya ente bachan bu rike kete bu sene redo sarte Parmeswar abu e jibon re esu ma para jiling boyoso chi boyoso abu ma jibon re rike idiye. Ne nage Parmeswar a icha tana. Mendo abu manko bu gapa chi meyang bu gojua. Mendo se Parmeswar a kaji tena añ ando mise nyujue ape manko idiko lagen. Kon manko idikoa? En papi hoko do kage. Kon ko aya bachan ko rapud te en man hoko do kage. Mendo kon ko Parmeswar a bachan ko rikeya. Chilke Adam mente Hoba akin Parmeswar a bachan kakin rikeda. Ena mente akin en batika ete, badien batika ete, bagicha ete kin kul atom yana. Chule reo en badien privilege, chi subide kon re kin name taiken subide, chule reo Parmeswar en jaga re kae rike chiket kine. En badien subide ken jaga ete akin kin kul atom yana. Na Parmeswar vichar tana chi añ sabin hoko sirme disum rin idikoa. En disum re bani te ko taine, santi re ko taine. chilke arambo ete, nen Adam ente Howa chilke banien jiwan duku, hasu, duk, roga, goe, gopoe, kona ka taikina, enlikan jiwan sirme disum rebu nam daiye. Mendo na disum re china bu lelto etana, papi te bu peria kana. Mendo papi disum bu taiken modhyom ete Parmeswar tinge kaji tene, anya bachan likate senepe. Ape enlikate pe sene do, apia boyos ing barao idiye. Ena mente kaji tene Titus 2 adhyay 3 bachan re. इसी प्रकार बूढ़ी स्त्रियों का चाल चलन पवित्र लोगों सा हो, दोष लगाने वाली और पियक्कड़ नहीं, पर अच्छी बातें सिखाने वाली हो। Ena mente abu jibon re na papi disum bu tainte mendo Parmeswar bu asi tia dokara, chilke chi abu mendo banien eton tan ho bu rik tain tia dokara. Parmeswar kona abu man ko kaji bu tene, enlikan kaji re sen kete bu tain tia dokara. Chi koya birod re, koya eta karap birod re, ek mendo ho ete eta ho kaji likan jibon abu man kabu rike tia dokara. Abu Parmeswar bu asi tia dokara chi anya jibon re banie chi eto etan ho tain ke. Chi abu man ko china koya sari kaji bage kete chakat kaji eta hoa bisoy re eta man ko ho ko kaji kabu kaji ko tia dokara. Har jaga chi har samay re Parmeswar sachai bachan sari kaji mendo hoa kaji bu rike tia dokara. Ena ge Parmeswar abu ta ete chai boy tana, china chi Parmeswar mendo sachai Parmeswar, ai chuile kae jalue kua. Chuile re jalue kaji abu man ko kae kaji bue. Ena mente abu man ko mendo udaharan, Parmeswar banien udaharan likate abu man ko rike tia dokara. Mendo Parmeswar chai boy tana chi papi kaji, papi hora ete ape man ko saning tain pe. Chilke bu taine, chimteng Parmeswar bachan re bu senia. Abu bu chakado tan re do Soitan koni mina inen disum re, eni ge abu man ko papo re iu bu tene. Eni ge chuile koni chi abu man ko karap paiti, karap bichar, abu mon re agu kete chakad bu tia nam tana. Mendo Parmeswar tising bachan duara te abu man ko denga bu tene. Enlikan hora ete ape man pe saning tain pe. Mendo Parmeswar Jisu bapa abu mendo marang asa tana. Chinteng abu manko bu gojua, abu goyan bad re pa senua abu jibon, en hasar milowa, hasar milowa, chinachi en abu sarir en hasar tege bai kene. Mente abu bu goyan bad re, abu chiken prokar Parmeswar abu wada ema bu tene, bu lelia, Isaya 46:4 bachan re. तुम्हारे बुढ़ापे में भी मैं वैसा ही बना रहूंगा और तुम्हारे बाल पकने के समय तक तुम्हें उठाए रहूंगा। मैंने तुम्हें बनाया और तुम्हें लिए फिरता रहूंगा। Chinteng Parmeswar abu manko bai ked bue, ai chuile ro bage bue. Abu bude otan somoy re, chinteng abu chinteng bo bale mata otan somoy rio, har samay abu Parmeswar abu lo etaine. Chinteng etaine, chinteng Parmeswar bachan re bu senetan somoy re do. Parmeswar bachan aya kaji lekate re bu sene re do, Parmeswar chuile ro abu manko kae bage bue. Chi abu bu bude otan somoy rio, chinteng bu jonmo otana, bu hara otana, chi ja chuile rio, chinteng abu manko e bai ked bue, abu gojo tan somoy rio, eni abu manko lo taine, ena mente, Parmeswar chuile rio, aya Parmeswar a bachan ko manating, ayum ten sentan hoko, Parmeswar chuile kae bage kua. Mendo Parmeswar chilke chi Adam ente Hoba, akin kin kul era en batikai te, china mente Parmeswar virod re kin paiti keda, Parmeswar bachan re kakin sen keda. Chilke bu lel keda, Parmeswar a bachan bu leki ke re do, abu jibon re, abu boyos pure to pure, pure hisab diye. China abu lelia, Sabodesak 12 adhyay 7 bachan re. जब मिट्टी ज्यों की त्यों मिट्टी में मिल जाएगी और आत्मा परमेश्वर के पास जिसने उसे दिया लौट जाएगी। Abu mankoa jibon re koi mini Parmeswar atma. Parmeswar chinteng Adam ente Hoba aya pidi te abu manko bu jonom jonom ente na jongka abu pidi jong sante bu betai diyene. Nen pidi bad re eta abu pidi ko betawa, abu sabin hoko bo watana, koya pidi te buju kene, en Adam ente Hoba. Akin mankin kona te kin bailena, en hasa, en dulede te Parmeswar e bailet kine. Chilke chi en dulen goyan bad re pa senoa, en ote disum re senoa. Kona chi en ote disum ete Parmeswar ol lete baikeda. Ente goyan bad re kon atma Parmeswar en sarir e biter em led gen Parmeswar atma, akine atma dwara te abu man ko jid hodu baiye. Goyan bad re Parmeswar atma kon abu jibon re rike kede, en atma, Parmeswar atma pa seno ure sirme disum, en Parmeswar Yehoba tae seno idiye. Ena mente, Parmeswar a kaji nen re kaji tene, chi abu man ko chinte bu goyan bad re, en atma, Parmeswar a atma, en Parmeswar ta senoa. Mendo abu te re, jan mendo apna nijora atma do banua. Abu nen saririk, chi nen jibon sama hasa ta bai kene. Ena mente abu bu kaji dai tene, lel dai tene bu, ayom dai tene bu, ti te bu paiti dai tene. China mente chi Parmeswar a atma koni abu e jibon re emakat bue, aya a dwara te abu man ko bu sabin kichi bu paiti daiye. Misi en atma abu jibon te bu seno re do, nen baiken sarir inka ge taikenoa. Am gede riom, chim hulede rio, abu man ko kabu ataka daiye. Nena kaji tene chimteng abu man ko bu gojua, en Parmeswar atma aya ta ge seno ure, china chi en Parmeswar atma ge abu jibon re tain tene. Pehla Korintio 15 adhyay 51 bachan re. देखें, मैं तुमसे भेद की बात कहता हूँ कि हम सब तो नहीं सिएंगे, परंतु सब बदल जाएंगे। Abu man ko bu badal hurewa. Chimteng abu man ko bu lel kida, chupe ayara bachan re, abu man ko chimteng bu gojua, en goyan bad re, en homo, en hasa re, chi ote re milewa. Lekin Parmeswar atma seno ure, mendo nara bu kaji tene Pehla Korintio 15:51 bachan re. Kona ape man ko kape gitiye, mendo ape man ko pe badlowa. Mendo ja chimin Parmeswar re ko biswas tan ho ko, aya kaji re ko sene tan ho ko, dharmik re ko tain lekan Parmeswar ho ko, ako goyan bad re Parmeswar leka ko tana chi, ne na ako man ko mendo, china gitiye ken lekan ho mendo leka tana. Abu chilke bu giti eken somoy re bu sans bu idi dai tena, mendo abu kabu atakare tena china hoba tena enpa enpa. En giti eken madhyam lekate abu sita hobaen do bu uten tena. Enka madiyo Parmeswar chimte kaji tena enre, jaha chimin ho ko, Yisu Masih nitum re ko biswas tan, bachan re ko senet tan ho ko, en ko goyan bad re, en ko Parmeswar leke ko tan ako madiyo sama giti eken rup re mina kue. Mendo chimte Parmeswar dusra bar nen disum re en ho ko idi ko lagid hujue, en ko ko badlawa. Nen gojo tan sarir Parmeswar totally badliye, chimte Yisu Masih dusra agaman re hujue. Badlien bad re en man ho chuile rio buda chi duku, roga, hasu, aya jibon re chuile rio ka hujue. China karap bisoy tana, en bisoy chuile rio aya mon re bichar re ka huju ringa. Ena ge kaji tene, chi Parmeswar a ho ko goyan bad rio ako sama giti eken lika mina kue. Ako man ko total ko badli ue. 52 bachan re. और यह क्षण भर में पलक मारते ही पिछली तुरही फूंकते ही होगा, क्योंकि तुरही फूंकी जाएगी और मुर्दे अविनाशी दशा में उठाए जाएंगे और हम बदल जाएंगे। Chilke turi bajawa, Yisu Masih chimting huju aya dut kolo, turi chimting bajawa. En goyakan ho ko ko avinas chi chuile rio kako gojo akan madhyam te ako man ko badlien rup te ko jid hurewa, ente ako sirme disum ko idi ue. Parmeswar Yisu Bapa aya koi, aya man ko idi kua. Chuile rio ako man ko kako gojuwa. Chi ako ro chuile rio budapen kako hobawa. Ako total ko badli ua. Nen disum re ja chuile abu man ko mina bue, boyos re mina bue. Abu man ko bu bude otana, bu gojo tana. Mendo goyan bad re Parmeswar kaji tana en man ko ho ko giti eken lika mina kue. Chimteng turi bajawa, Yisu Masih huju ten somoy re, en Parmeswar ho ko ko jid hure ente ko badli ua total. Akoa homo pura badli ua. Avinas jiwan ko namia. Badli ente Parmeswar en ho ko sabine idi kua. En 53 bachan re. क्योंकि अवश्य है कि यह नाशमान देह अविनाश को पहिन ले और यह मरनहार देह अमरता को पहिन ले। Na chilke abu manko bu gojo tana, en gojo chan body Parmeswar kaji tana ka gojo tan sarir e bai kete sirma disume idiye. Na saririk chi abu manko na, nen saririk chinak naso tana, gojo tana. Mendo chinteng Parmeswar ujuwe, en turi bajao kete aya dut kola ujuwe, en nas saririk, chi gojo tan saririk, avinas, chuile ka nas tuwa, chi chuile dio ka goi daiwe, lekin jim Parmeswar en jibone badli kete, ako sabin Parmeswar sirma disum re idi beta kuwa. Mendo nen Parmeswar ko biswas tan hoko, goyan bad ro, chimte ako manko idi wako, enku ako sarir total badli uwa. Budapan kako hobawa, chi budapan ako jibon chuile ro ka uju betana. Ako sabin disum teko idi betana. Chilke chi 1 Tesaloniyo 4 adhyay 16 ente 17 bachan re kaji tene, Parmeswar kud sirma disume te ujue ente, ako sabin turi bajao kete ko ujue, kakala te ko ujue, en kakala ayum kete, jaha chimen ko Jisu Masih goya kana, sabin ako manko pehla ko utewa. Chi goya kan hoko, konko Parmeswar a bachan ko sena kada. Parmeswar a Jisu Masih a bachan ko sen kete ko biswas kete ko goya kana, Parmeswar turi aya dut ko turi ko bajao kete chimting ako ko ayumiya, goya kan pehla hoko ko utewa. 17 bachan re mentana, konku jide kente en somoy re mina kuwe, en man hoko, en badal re ko idi beta ente, aro mise ente, ako sabin mitte sirma disum ko idi yuwa. Ko idi kuwa, eni Parmeswar Jisu Bapa ako manko sirma disum te idi kuwa. Ne nage mendo Parmeswar marang mendo bisay tana. Abu bisay kon abu manko bu eto keda Parmeswar a hoko ako jibon badli oen te ako manko sirma disum avinas jibon ko namya. Chi chuile ka nasto tan jibon ko nam kete Parmeswar sirma disum re idi kuwe. Parmeswar a kaji re konko senetan ho. hoko, aya biswas kan hoko, chilke kaji kida enlika ko sene do sarite ako ko anant jiwan ko namiya. Chi kona abu bisoy taikina, chi banian boyos re hoko gojo tana. China mente, papi lagin Adam and Hoba papi rekin yuyene, akina madhyam te na abu man ko bu gojo tana, duk kosto bu nam kete bu, bal bal bu joro kete bu paiti tene, ena mente abu jibon re joma bu agui tene, enreho ge abu man ko bu gojo tana, buden bad re, mendo Parmeswar china kaji tene. Yisu Masih re ko biswas tan, bacha re ko sena tan hoko, akoa lagin, sabin man koa lagin, Parmeswar a wada kaji tene, anya kaji re pe sener to ape gojo riyo modyo, ape sama giti eken likan rup re pe lekao tana. En sabin hoko ko badli hua, akoa jiwan total badli hua. Abinas jiwan, chi ka gojo tan jiwan ko nam kete, sirme disum en man hoko sirme disum te idi kua. Idi ket ko bad re, ako Yisu Masih lo, anant jiwan tak Yisu Masih lo, Parmeswar Yehowa lo, en sirme disum re jaoge kusi anandit re ko taine. Akoa jibon re, en hokoa jibon chuili en gandagi, karap bichar paiti chuili ro kako udu betaya. Sama banin bisoy re ko udu kete Parmeswar loge dharmik anant jiwan sirme disum re ko taine. Ne nage Parmeswar tising abu man ko kaji abu tene chi Parmeswar a hora re bu sen kere do Parmeswar a anant jiwan banian batika re tain lagin ando mise sujog a ema bu tene. Kona Adam ento Hoba kin rapud kida, mendo na Parmeswar abu man ko somoy ema kat bue, en hora salai lagin. Haga dular misi ko, abu man ko en Yisu ge bu biswas kete aya kaji likate bu sene tia dokara. Abu en banian duku konta duku hasu roga gopoe konta ka namo tan jaga abu man ko Parmeswar idi bu tia nam tana. To en hoba tana Parmeswar ke abu buddhi gyan atma bu asi tia dokara chilke aya hora likate bu sen kete baniye bu taine. Ne nage Parmeswar a icha, chi anant jiban banena, jiban ema bu tiya nam tana, mendo abu ge bu salai tana, Parmeswar a birod, ente aya bachan re rapud tiya ge bu nam tana. Abu lelkeda Adam ente Hoba jibon re dola haga misi ko abu maro enka kabu sene tiya dokara. Nena lagin Parmeswar tising abu jibon re etoy lagin sujog e emakad bue. Ena mente tising abu man ko mon bu salai tiya dokara, tising abu man ko en decision idi kete sari kaji likate sene tiya Parmeswar a dwara te abu bani ho bu tain tiya dokara. Dular haga misi ko, jaha chi min online en bachan ko pe ayum tene, en sabin dular haga misi ko, pure te pure Parmeswar asirbad ente banien jiban ente santi, apia paribar apia dular haga sangu kolo, Parmeswar pure te pure ape man ko asirbad ente santi ema peka. Ne naga mendo anya pratna, sabin kuge Jisu marang dhanyabad.